Jesuh Khrih hminin duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Ruang pumpi i damcahnak, thinlung i hnangam daihnak le thlarau i thianhlimnak le zumfehnak thluasuah lo pe hram seh. Kan umnak hmun le ram cio khalah natsia lak khal i si, luatnak ralhrang lak i si, humhimnak khal Bawipa in thluasuah in pe hram seh, tiah thlaza camin saduh ka that a si. March thla ni 28 tlawngkai ni nga sun i siar dingmi Thuthang Ṭha cu Marka bung 12 cang 28 in 34 a si. A tawinak ka siar ding. Daanthiam pa cun Jesuh hnenah, "Sayapa, na timi cu a ṭha ngaingai. Na sim bangtukin Bawipa lawng hi Pathian a si i Pathian dang an um nawn lo ti cu a dik ngaingaimi a si. Curuangah milai in Pathian cu a thinlung zate, a ruahnak zate le a cahnak zate thawn a duhdaw pei i amah i pum a duhdawt vekin a innhnen cu a duhdaw ve pei. Hi thukham pahnih thlun cu mei ur thawinak le thawinak dangdang pawl pek hnakin a thupi sawn a si," tiah a ti. Jesuh in a thulehmi cu a fel zet a si ti kha a hmuh i a hnenah, "Nangmah cu Pathian uknak thawn nan hlat aw lo," tiah a ti. Tuihsun i kan ruah tlang dingmi ah Pathian uknak i tel dingin timi kan ruat tlang pei. Jesuh Khrih i a lehmi Pathian uknak thawn nan hla aw lo a ti tikah Pathian uknak thawi hlat awk lo men hi kan lung a si men ding maw, kan diriam men ding maw? Pathian uknak thawi hla aw lo i um men hnak cun khai a uknak sungah lut lawlaw u si, tel lawlaw u si, um lawlaw u si. Cumi um lawlaw thei dingin, tel thei ve dingin ziang si a ṭul? Tampi theih lawng kha a tawk lo i tampi thlun a ṭul. Jesuh Khrih thawi a bia aw rerotu hi Daanthiam pa pakhat ti a si. Jesuh Khrih a nun lai ah Sadusi timi pawl phuaihkhat mibur phunkhat an rak um. Pathian thu lam zuam zet an si ve. Farisi kan timi phuaihkhat an rak um. Cun Daanthiam kan timi pawl an rak um ve. An zate in Pathian a ṭihzahtu, a duhdawtu, a thukham tla a thlun rerotu an rak si ko. Hi pawl hin Pathian thukham lak i thukham tum bik, daan lak i daan tum bik ziang a si ti cu an siar ṭheu, an zir ṭheu. Curuangah thukham lak i thukham tum bik cu Pathian duhdawt ding le innhnen duhdawt ding ti cu an theih keukeumi a si, an theih fiangmi a si. Curuangah an ruahnak le an thinlung i an theihmi Pathian duhdawtnak, minung duhdawtnak timi kha thukham tum bik pahnih an thei ko. Sihmanhsehla cuih an theihnak cun Pathian uknak sung i luhnak telnak kha a va thlenpi thei lo. Cuih an theihmi, an pommi khan Pathian uknak thawn nai aw zet tiang a thlenpi thei. Ziangtlukin nai aw zet tiang a thlenpi thei ti le, hi Sadusi, Farisi le Daanthiam le Puithiam kan ti pawl hi Jesuh Khrih thaw rori in nitin an nunnak ah tong aw ṭheu, tlangtlang ṭheu, thu el aw ṭheu, cuti i um tlang, tong aw tlang an rak si ṭheu. Curuangah Jesuh Khrih an hnen i an lak i a tlan rero hrimhrim kha Pathian uknak thawn ziangtluk an nai aw ti kha a fiang. Pathian uknak sungah ziang ruangah an lut thei ngaingai lo, ziang ruangah an tel thei ngaingai lo ti le Jesuh Khrih khal an pom lo, an zum lo i a thuzirhmi khal a hrek cu a ṭha zet an ti, a hrek cu a si thei deuh lo an ti. An zummi, an cohlan theimi kha phunkhat, an cohlan thei lomi kha phundang. Cutin an thinlung laklawh in Jesuh Khrih zirhmi a hrek khat an zum i Jesuh Khrih amah rori hnen khalah pan loin, zir duh loin, ap aw duh loin, hlan aw duh loin an um tikah Pathian uknak thawn nan nai aw zet, nan hla aw lo, a rak timi si. Cumi hla aw lo zette i nei aw cia cu vong lut lawlaw, vong tel lawlaw ding cun Jesuh Khrih hi Pa Pathian ih a rak thlahmi rundamtu Messiah a si timi kha a pakhatnak in zum dingmi a ṭul. Sadusi pawl an ra ih Jesuh hnenah ziang an rak sut? Jesuh Khrih nih hmaan zetin, dik zetin a let timi kha a um. Cuih an thusuhmi cu nehhnu san ah thawhsalnak nun a um nawn lo timi a si. Sinain Jesuh Khrih cun thawhsalnak nun a um a si ti kha a rak zirh. Cucu Farasi pawl le Daanthiam pawl hrangah cun, "A thuleh daan cu a va ṭha ve, a va thiam ve," an ti. Sadusi pawl in nehhnu san a um nawn lo ti ih an pom an zirh lai ah Jesuh Khrih nih a um a si ti a rak leh ih ruangah Pathian uknak sungih tel thei ding cun khai Jesuh Khrih ih zirhmi le simmi a thulehmi ah, aw si ngai, nehhnu san a um ngaingai si, vancungmi a um si, thih hnuah thawhsalnak nun a um a si tiah Jesuh Khrih ih zirhmi kha pom in lung in ngai hai seh. Cucun Pathian uknak sungah an lut thei ding a si, an um thei ding a si. Curuangah hi Daanthiam le Farasi kan timi pawl khal in thukham lakih thukham tum bik Pathian cu thinlung zate thawn le thazaang neih tawk le fimthiamnak thawn duhdawt ding an thei tuk ko e. Sihmansehla Jesuh Khrih par khalah duhdawtnak an nei thei lo ih, anmah vek ih zirsang lo pawl par khalah duhdawtnak an thei lo ih, anmah ih miphun lo pawl hnen khalah duhdawtnak an nei thei lo. An duhdawtnak hi ri a nei tuk, rikhiah a tam tuk. Curuangah Pathian uknak thawn an nai aw zet nain a sung ngaingai an lut thei lo. Kannih teh Pathian uknak thawi nan hla aw lo ti men ah hin maw kan lung a kim men ding, kan diriam men ding? Pathian uknak thawi hla aw lo ti men hi a sung ih luh taktak a si hrih lo ih, cu men in lungsi ding hi kan si lo ih, Pathian uknak sungah tel ve, lut ve, um ve dingin cun Jesuh Khrih hi Pathian hnenin a rami rundamtu pa Messiah a si, kumkhua a nungmi Pathian a si ti hi a hmasa bik ah kan zum, kan pom, kan cohlang tikah Pathian uknak ih a telmi a ummi kan rak si. Cuihsin Jesuh Khrih a zirhmi, thu in zirhmi pawl parah kannih in Jesuh cu thudik thuhmaan amah rori a si ruangah a zirhmi thu hmuahhmuah khal hi a dik a hmaan a si ti ih Jesuh Khrih ṭongkam le thuzirhmi parah kannih in zumfeknak kan nei ding. Cucu Pathian uknak sungih kan tel theinak a si. Cuihsin Pathian uknak ih tel thei dingin Pathian duhdawtnak le minung duhdawtnak hi thukham tumpi a si ti hi kan thinlung lawng ih theih si loin, kan ruahnak lawng ih theih si loin, nitin kan nunnak khalah langter uhsi. Duhdawtnak kha tampi thei ko uhsi, kan tampi kan theihmi kha tampi thlun uhsi, ṭuansuak uhsi. Cuih kan ṭuansuakmi le kan thlunsuakmi te khan duhdawtnak tampi Pathian hnen le minung hnen kan langtermi te khan Pathian uknak sungah in thlenpi ding, in telter ding, in umter ding a si. Pathian uknak thawi hla aw lo men si loin Pathian uknak sungah nitin kan nunnak ah tel ringring uhsi, um ringring uhsi.